Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja cómbar, 4 tarík, 2 mac, 2019. Añí Muhammad Ashfaq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror surhí. Budidong mazé nahusúri Rohingya gurafua uggwáre Bormár hókumote ek fúijja guli faiyé buli hoiyóre gireftar. Maundur eskulor mazé eskulor mastor edde mastorni ókkole Rohingya fuaindótti intanot fas gorí dibolla hoiyóre tulér thiañ. Arkanor mazé Bormár militari edde Arkan Armir dormiyanor mazé larái ókkol solat asé buli hoiyóre decóitta zonor boyan. Indiyar mazé Rohingya háñtzon Indiyar relwe fulicor átot gireftar. Hóboror húlasa. Arkanor mazé hom abadi Rohingya ókkolor uore Bormár hókumote koum hótom karwai gorónor baade becá-becí Rohingya ókkolore decótti niyaloi zofan goríyore ar baki asé dé Rohingya hínoreyó ekkán no ekkán husúrit bazaiyóre gireftar gorát asé. Héndilla Budidongor Iyayu Thong fara hoóde híyanor nahusúri gura Rohingya fua uggwáre ek fúijja guli faiyé buli hoiyóre fulic ókkole gireftar gorí raikké. Budidongot doinor Pugongcong fara hoóde híyanor fulic militari nasaka inore hóbor dede furan uggwá Idiris, bafor nam Ismail, híbare giyói dé hoek hafta dóriyóre oforiso manúic uggwáye mootor dómki ókkol diyé dé asé. Februari 3 tarík bínnar thaimor mazé Pugongcong fara hoóde híyanor farailla ekzon edde ar uggwá oforiso manúic saá duanor mazé saá hái boi táikke dé hétunor mazé furan uggwá Idirisor bái hotábattára fusár gorér bar tolloiyóre ki baza, tui loiyóre híin loi ki sain goré héen goríyore juab diyé dé hétunor mazé uggwár báiye Idirisore fún goríyore hóbor zanaiyé. Furan uggwá Idirise híbar fúañti manúic fañszon loiyóre aiyóre saá duanot boi táikke dé manúic hé tinizonore tazarat goijjé bar hítarattí ek fúijja guli uggwá faiyé dé hétunot hítarare rosí loi baintó saigge bar manúic tinizon duñr diyé dé hétunor mazé uggwáye ehón asé dé farar zimmadarore hóbor zanaiyé. Farar zimmadar zaga híyanot zaiyóre dháke bazare asé dé fulic militari nasaka inore hóbor di dhahaiyóre. Fulic nasaka militari híine farare gírgwal di tónor baade 11 bazedde hétunor mazé militari ókkol wafes zonor baade farar zimmadare uggwá Idirisor átottí ek fúijja guli híba loiyóre nasakare gosái diyé. Nasakaye farar zimmadar Zokoriyare edde furan uggwáre ar decór dhaidhóñr ókkolore Yoncóngor nasakar gáñthir dhahaiyóre zaga híyanot óiye dé mamela híinore cúndor gorí fusár goijjé. Hédin 12 bazedde hétunor mazé Ruáiyun Thong fara hoóde híyanor hálor mazé noloiyóre boijjal kera añçadde Rohingya uggwá gura fua zibár nam Muhammad Zubair, híbare fulicor tappé ókkole dóriyóre honó hotábattára fusár nogoríyore andacá lagedde manúic uggwá dóri faijjé buli hoiyóre fulicore thelifún mari dhahaiyóre gosái diyé. Fulice Muhammad Zubairore Yoncóngor gáñthi lizaiyóre bicí sóktir sáte sual juab ókkol gorér. Ruáiyun Thongor farar zimmadare Muhammad Zubair hoóde híte uggwá gom fua héen hoiyóre boyan diyanor foreyó aij foijjonto fulice hítare aijjó eri nóde. Gireftar gorí ainné dé Pugongcong farar fulic ókkole Muhammad Zubairor átot guli faiyé buli hoiyóre fulicor boyannama habosor mazé leikké. Pugongcong fara híyanor mazé aijjó lólose honó uggwá manúic gireftar nógoré, adaraitta aiyóre gireftar goríbou buli hoiyóre dhoóñraiyóre manúic ekzone farattí hóbor zanaiyé. Bormár hókumote Rohingya fuaindóre elóm foittó nodiyóre beelomi banaibálla hámica kucíc gorát asé. Héndilla farar bútore asé dé eskul ókkolor mazé mastor edde mastorni ókkole kelasor bútore fuaindóre zat forók goríyore fonná ókkol fora. Eskulor mastor edde mastorni ókkole eskulor bútore fonná noforáiyore baáre boiyóre goppi soppi mare dé híyanor mazé eskulor zimmadar seragiriyó honó híyanor mazé ekcen nolode híyan asé. Ar héndilla eskulor mastor edde mastorni ókkolottí honókkan zurulot lailé zat forók goríyore Rohingya fuaindó ókkolottí thiañ ókkol tulé dé asé. Moundor Athegata eskulor mazé Februarir mazé ahéri imtihan loibou dé híba hókumote loibou dé imtihan noóibou dé híyanolla juab habosore eskulor mastor edde mastorni ókkole cek gorí saiyóre Fañs failor lis niyalai di faribóu de híanor mouka loiyóre Ruáingga fuain ókkolótti intánor mazé fañs óito mon taáile thiañ do, antóile zedún lekíba lekógoi tuáñra fañs ói nofaríba búli hoiyóre eskulor maistor edde maistorní ókkolé thiañ ókkol tulér. Héndilla fañs kalaccá fuaindótti 20,000 ekzonor fisé, só kalaccá fuain ekzonor fisé 25,000, háñt kalas edde añctho kalaccá fuaindótti ekzonor fisé 30,000, ar no kalaccá fuaindótti 35,000 dóre tulér. Ar héndilla thiañ tulédde híin Mogór fuaindótti nolor buli hoiyóre yó ekzone hoiyé. Thiañ híin diti Ruáingga gorib gondha fuaindótti tokolif óiye dé híanolla hítarar mabafe thiañ di nofaillé fuain intánor mazé fél zaibou bolla buli hoiyóre dhoóñr adde hían farattí manúic ekzone hóbor zanaiyé. Ossó zodi eskulor mazé fuaindótti thiañ tulédde híin nobon gorédde óile, uorottokkar elómor dipartment foijjonto Mondhúr mazé asé dé Ruáingga elómdar ókkolé zanaibóu hoiyé dé hían farattí manúic ekzone hóbor zanaiyé. Arkan Armiye januarir 4 taríkor mazé Búdidhongor Bormár fulic gáñthi sairgánoré hámla gorónor foore Bormár militari edde Arkan Armir dormiyanor mazé larái ókkol hámica gorát asé. Ratírong cóor thaim fara hoóde híanor dháke fulor duní dháke asé dé Umbara zettí niliyóre Arkan Armiye Bormár militariré hámla goijjé dé híbar mazé fañs zon militari duk faiyé ar boují uggúa mara háiye buli hoiyóre yó hoiyé. Larái híbar mazé Bormár militariye dhoóñr átiyar estemal goijjé dé híanor mazé dhoóñr átiyar híbar awasor zoriya miçíddo háippe buli hoiyóre farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Ar larái híbar zoriya farattí manúic ókkol gólti lólti tokolif óiye dé híano hoiyé. Ar héndilla Februarir 1 taríkor mazé óiye dé Ratírong toón cóor thaim fara hoóde híanor dháke óiye dé larái híbar mazé Bormár militari ókkol becá-becí duk faiyé, ar hoók zon moijjé, ar hítarar saman ókkol añára kobza gorí loi félaiyí. Ar Polowa toónor Pákawa fara hoóde híanor fosín saidottí 1 kilomithar dure Bormár militari ókkolor sái saman ókkol añára kobza gorí loi félaiyí buli hoiyóre Arkan Armir zimmadar ezzone hóborot hoiyé. Ar héndilla larái ódde híinor zoriya Bútidhong, Ratidhong, Mondo, Cókto, Punacung toón híinottí 6000 foijjonto manúic ókkol farar bútotti nili zoi foijjé buli hoiyé. Ar héndilla Bormár hókumote farar zimmadar ókkol edde decóitta manúic tin zonoré dóri loi zaiyóre hotábattára fusár gorér buli hoiyóre yó hóboror mazé leikké. Indiyar mazé goto 2 háfta age Rohingya ókkol 160 zon gireftar goríyore ziyól diyé dé hín baade ehón arekbar Rohingya háñt zonoré Asamor mazé asé dé Dharmanagar rel esteconor mazé hítara hotá hoódde hín nobuzíre andacár uore relor fulic ókkolé hítararé dóriyoré onor fulicor átot gosái diyé. Gireftar gorí loigiyé dé Rohingya fuain hínor mazé sóuwa maiyafua ar ekzon morotfua hín sáde 18 bosór nise ónor zoriya hítararé gura fuain raké dé ziyólor mazé dibou buli hoiyóre hóboror mazé leikké. Aijjar hóbor óiye dé eddúr, añárar hóborgin saiyé dé híanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóborgin aró saitó mone hoilé añárar YouTube channeloré subscribe goró, bell iconoré sibó, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.